Bubakra bosong bai senamai kelangjak jebri mutai bisi kedek maromoi jebri mutayo tiprasa wansa hinlaya joto bosong ni lukorokno joto dofani lukorokno jebri mutayo thangai mutaino khulumlayo surilayo sakni hamna chanani noknokungni hamna chanani phaisingo pheba tabuk ochibri mutai kamaji thangno sekjakte dofa orai pore ingkha kamai thangbai kya kamai tongbai kha terek tongthai tongla kachini tiprasa dofani haikeno sekjagai paisinai blackno wanama singsa blackno wan choktai lai thangnai 2022 bisini 14 December ni salo Tripurani CM eba BJP hapangni CM Dr. Manik Saha bini lua jimongbai jibri mutai nok ganao PSC Center eba saknai nok sanamnani bagai lengostun eba holongthong kairikha Dr. Manik Saha ni yakte tabuk sung obono koimong chini tiprasa dofani sinai nungnai lukorokno norok thangi nailai o saknai nok jibri mutai ni ari ode kalai tongkha jeng manchak chini tiprasa koktuma thungnairok borok thangi nailai jakha norok no jeng phunogi mankha norok thangi nailai di sinai nungai tiprasa lukurok o saknai nok sanamna nai tongmani abo jibri mutai ni ari ode kalai tongkha bisingo dengui tongkha norok thangi nailai jadi phaji sing patimno kitengai kokbo kisa khana layana tunkai kalang thangka ro hospital lung sinai engka kaisa kethar jagao thik boni ariwono hospital tabo tangjangna thangai tongo obo ki pavitro do tongno o je asuk raja amon simiti je temple haikabo mondil khajak thaimani nungtamo wansuk ani wasmo ta hospital delivery fen tayo khaisak sasuru phayan baksa thian baksa kam dona abo to sung kun mano sang kopuri abo singi sang bai pi ab sarun borok sa nungta mana khaya ani sadi baba norok ni kaisa hindu rastro haikaba kaisa mutai kaisa songstha do tongnai songgothon obrok ki CM rok bai je oro je tangna naimani brok bai malai kok do saka oro tangya kha solinai ba om hairo kono sungde norok ke bai ti do malai kha malaya sung asu office thang sairi jak dobro tamasa borto tabo hota tam khani abi sabe ko Bro tangan iskan kispan uang suge da orang mondil kaisa tongo onek kesam mondir obo hanya mondir ya sung kun samiya ini reaction na bahai tongnai obo khlaiman tidak sana saya ani bakhau kai to ora hospital khlai kai delivery ba or out kaisa thiene au kun saman ko ba saya lamo asun tai tam no sinda yo ora mutai no se boundary bising se mo theke hawi meya obo ba mutai ni nok bai nangla si tongkha horang se khanai tong sinai mutai bahai boni an to tai bisi ko bo sane phaya ani bakhau kai ahai ora hospital ke delivery sonchi ngai o boso gurgui careful da khaino nunga hospital no hospital borok thilai thonai tiklai tongmana hablai tongmana e a careful pro bo ngai tabu o sonchi mo